Етер булды. Миңа яхшы машиналы, һәйбәт ердә эшләгән бай егет кәрәк. Ә һин түгел. Хуш. Қарайлы нинди матур балыктар. Шуларның арасында бере алтын балык булһа нимә һорар инең? Беләһеңме? Мин уңган, көсле, матур, кулында гына күтәреп йөрөткән ир егет осратырга хыялланам. Һәм кияүгә сыгыр инем, һәм уның менән дөнья буйлап сәяхәт итер инем. Хыялдар тормышка ашһын өчен уларны языр кирәк. Визуализация. Бар микән алтын балык, Ағиделдің һаударында, бар микән алтын балык. Ушу әйткән һорауыңа торам әле таң калып. Ушу әйткән һорауыңа торам әле таң калып. Алтын балык тотһаң әгәр, һин нимә һорар инең? Алтын балык тотһаң әгәр, һин нимә һорар инең? Беләһеңме, мин был хәлдә бәхеткә юрар инем. Беләһеңме, мин был хәлдә бәхеткә юрар инем. Алтын балык, кайһыда яшәйһең, миңә бер дә күренмәйһең. Мин бында дип әйтмәйһең. Алтын балык, Кайһыда яшәйһең, миңә бер дә күренмәйһең. Мин бында дип әйтмәйһең. алтын балык әкияттә генә уңул булалыр. Бәлки әле бик бәхетле булгандарга сыгалыр. Мине бәхетле итүсе һин ул алтын балыгым. Мине канатлы итүсе һин ул диңгез байлыгым. Алтын балык, кайһыда яшәйһең, миңә бер дә күренмәйһең. Мин бында дип әйтмәйһең. Алтын балык, Кайһыда яшәйһең, миңә бер дә күренмәйһең. Мин бында дип әйтмәйһең. алтын балык катин ярдар, улар бит яныбызда. Мөхәббәтле гомердәрдә яшәйек барыбыз да. Алтынын тип, көмешен тип, ген шулай өндәшәйек. Әкияттәге шикелле, шулай матур яшәйек. Кайһыда яшәйһең, миңә бер дә күренмәйһең. Мин бында дип әйтмәйһең. Алтын балык, Кайһыда яшәйһең, миңә бер дә күренмәйһең. Мин бында дип әйтмәйһең. миңә бер дә Күренмәйһең. Мин бында дип әйтмәйһең.